Hello, welcome back to Strada English Institute. Today we are going to talk about number, days, and month. Hari ini kita akan membicarakan tentang bilangan, nama-nama hari, dan juga bulan. How many types of number in English? There are cardinal number and ordinal number. Ada dua macam bilangan dalam bahasa Inggris, yaitu bilangan asli dan bilangan bertingkat. So, cardinal number is the number that says how many or how much of something there are. Cardinal number digunakan untuk menyatakan seberapa banyak jumlah benda tersebut. Berikut ada 3 contoh kalimat untuk lebih memahami penggunaan dari cardinal number. Contoh yang pertama, I spent $100 for my new purse. I stayed in Osaka for 2 weeks. I have 2 sisters. Kata $100, 2 minggu, dan 2 saudara perempuan menyatakan seberapa banyak jumlah benda. Maka, kalimat-kalimat tersebut menggunakan cardinal number. Mari kita lafalkan cardinal number satu persatu. Kalian bisa mengulangi setelah saya. Let's pronounce cardinal number one by one. Please repeat after me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Next. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 50, 100, 1000, 10,000, 100,000, 1 million. The next example is we have the amount in Indonesia Rp535.000. Contoh kalimat berikutnya adalah kita memiliki bilangan dalam bentuk Rp535.000. Lalu bagaimana cara melafalkannya dalam bahasa Inggris? Maka kita bisa menggunakan tips berikut. Kita gunakan kata hubung N. Jadi kita letakkan kata hubung tersebut di antara bilangan ratusan dan bilangan puluhan di belakangnya. Jadi, Rp535.000 diucapkan dalam bahasa Inggris menjadi Rp535,000. Rp535,000. We put N between hundreds and the rest of number. Guys, here are some example the sentences to ask about the amount. We can use how many for countable. The example is how many books do you have? Berapa jumlah buku yang kamu miliki? How many subjects do you take in this semester? Berapa jumlah mata kuliah yang kamu ambil di semester ini? Selain itu, kita juga memiliki beberapa macam contoh seperti how much yang kita gunakan untuk kata-kata uncountable. Contohnya, how much money do you have? How much money do you have? Berapa jumlah uang yang kamu punya? How much sugar can we add into the coffee? How much sugar can we add into the coffee? Seberapa banyak gula yang bisa kita tambahkan dalam kopi? Maka, untuk countable atau sesuatu yang bisa dihitung, kita menggunakan how many. Untuk uncountable, berarti sesuatu yang tidak bisa dihitung, kita menggunakan how much. Untuk menanyakan tentang durasi atau lamanya, kita bisa menggunakan how long. Untuk menanyakan tentang jarak, kita bisa menggunakan how far. How long is your course in Dubai? Berapa lama kursusmu di Dubai? How far is your home from the office? Seberapa jauh
rumahmu dari kantor. Cardinal number juga digunakan untuk mengidentifikasi nomor pada paspor, ID card, faksimil, dan juga nomor telepon. Berikut contohnya. 665 565. Karena bilangan cardinal number juga digunakan untuk menyatakan tentang paspor, telepon, ID card, faksimil, dan juga nomor kamar, maka kita mengucapkannya per satu angka. 665 565. Berikut adalah contoh-contoh kalimat yang digunakan untuk menanyakan suatu bilangan atau menanyakan suatu jumlah. Kita bisa menggunakan beberapa contoh kalimat di bawah ini. Excuse me, may I see your passport number please? Bolehkah saya mengetahui nomor paspor Anda? Excuse me, may I ask your phone number? Permisi, bolehkah saya minta nomor telepon Anda? Excuse me, what is your room number? Permisi, berapakah nomor kamar Anda? Nah, berikutnya adalah tata cara membaca bilangan desimal. Bilangan desimal masih menggunakan cardinal number. Namun, kita menggunakan point, bukan koma. So, in here, we use point, not comma. For example, in Indonesia, we say 3,5. In English, we say 3.5. 3.5. And after point, we say the number separately. For example, 17,12. So, we say in English 17.12. 17.12. It is not 17.12. It is not 17.12. The next example is tinggi saya 170,5 cm. So, we can say I am 170.5 centimeters tall. Next, we are learning about ordinal number. Ordinal number is a number that tells the position of something in a list. Jadi, ordinal number adalah bilangan bertingkat. Jadi, di sini kita menggunakan yang pertama, yang kedua, yang ketiga, dan seterusnya. Sehingga tidak ada kata 1, 2, 3, 4, dan 5 atau seterusnya. Yang ada hanya yang pertama atau yang ke-1, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, dan yang kelima, dan seterusnya. So, here are the ordinal number. Let's pronounce one by one. Please repeat after me. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th, 26th, 27th, 28th, 29th, 30th. So, what is the function of ordinal number? We can use ordinal number to tell and write the date. The second one is we can use ordinal number to tell about the position in a list, or we can use it to tell about the grade or rank. Jadi,
Bilangan bertingkat kita gunakan untuk menulis atau mengucapkan tanggal dalam bahasa Inggris. Selain itu yang kedua, bisa kita gunakan ketika kita menyatakan suatu urutan atau ketika kita menyatakan tentang kelas ataupun tentang ranking. For example, how is your English speech contest? I am the second winner. The next is I am blah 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 children. She is blah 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 winner. My flat is on blah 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 floor. Jadi kita menggunakan ordinal number. Pemenang kedua bukanlah I am the two winner, but I am the second winner. Misalkan saya adalah anak pertama, kita tidak bisa menyatakan I am the one children, tapi I am the first children. She is the third winner. My flat is on the fifth floor. Next, she buys the first grade of American beef. Okay, how to tell the date? Before we tell the date, we have to know about the days and months in English. So let's start by Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. So, telling date in English, we can use this sentence to ask the date in English. What date is today? What date is today? Tanggal berapakah hari ini? When were you born? Kapan Anda lahir? When did you graduate from art school? Kapan Anda lulus dari sekolah seni? Telling date in English British or UK. Jadi, untuk menyatakan tanggal dalam English British atau English UK, polanya hampir sama seperti tanggal dalam bahasa Indonesia, yaitu kita meletakkan tanggal atau angka di depan, diikuti dengan bulan pada tengah, lalu yang terakhir kita menggunakan tahun. Contohnya, for example, we write 21st April 2020. So, it is quite the same the way we write the date in Indonesia. We put the date in the first, the second is the month, the last one is the year. But we say the 21st of April. We write 21st April 2020, but we say the 21st of April 2020. Pay attention for the year, we can separate in the middle. For example, untuk tahun kita bisa memecah di tengah. Contohnya, 1995 kita bisa memecah menjadi 19 dan 95, sehingga kita menyebutnya 19 and 95. Telling date in American English or English US, we put the month at the first, followed by the date ordinal number, and then the last is the year. For example, we write April 21st, 2020. We say April the 21st, 2020. Okay guys, thank you. Don't forget to do your quiz and submit your assignment.